En lugar de ir a la farmacia y comprar jarabes para la tos, ¿por qué no probar esta combinación milagrosa natural? Los expectorantes de venta libre no siempre son efectivos, por lo que muchas personas recurren a tratamientos naturales. Generaciones de abuelas han jurado por sus propios remedios para la tos. Pero, ¿qué tan efectivos son? Los expectorantes naturales conocidos como jarabes son excelentes para nuestro organismo, ya sea para aliviar la tos o los síntomas de un resfriado. Gracias a sus propiedades antiinflamatorias y antioxidantes, los expectorantes naturales ayudan a limpiar las vías respiratorias y aliviar la congestión pulmonar, evitando el desarrollo de enfermedades más graves. Hoy queremos enseñarte 2 expectorantes naturales que podrás realizar en casa, pero antes veamos sus beneficios. La cebolla es un poderoso antibiótico natural. Puede ayudar a eliminar la congestión de los pulmones al diluir las secreciones. Se ha utilizado durante mucho tiempo como un remedio natural para el resfriado y como refuerzo inmunológico, ya que contiene vitamina C y fitoquímicos que aumentan la eficacia de la vitamina C en el cuerpo. El limón es conocido por ser uno de los cítricos ricos en vitamina C. Se sabe que la vitamina C ayuda al cuerpo a fortalecer el sistema inmunológico y sus antioxidantes ayudan a reparar y prevenir el daño celular. Los limones tienen fuertes propiedades antibacterianas y antivirales. La miel está repleta de poderosos antioxidantes que luchan contra el daño celular. Es famosa por sus propiedades antibacterianas y su capacidad para combatir muchos tipos de bacterias. La miel tiene éxito en suprimir la tos gracias a sus poderosos antibacterianos y antiinflamatorios. Y debido a la consistencia viscosa de la miel, cubre la garganta proporcionando un efecto calmante. El primer expectorante que te vamos a enseñar combina estos 3 magníficos ingredientes. Toma nota. Una cebolla, 250 ml de agua, jugo de limón y 2 cucharadas de miel. Pela y lava las cebollas y deja hervir por 5 minutos. Luego apaga y deja que se enfríe. Una vez frío, retira la cebolla y agrega el jugo de un limón y las 2 cucharadas de miel. Mezcla con agua y bebe por 5 días durante las noches. El segundo expectorante está lleno de múltiples vitaminas: zanahoria, miel y jengibre. El jengibre tiene acción antiinflamatoria y antioxidante. La zanahoria tiene propiedades expectorantes y antioxidantes que pueden ayudar a combatir los resfriados y la gripe. Un jarabe de zanahoria casero hace maravillas para reducir los síntomas de la tos al limpiar las vías respiratorias y calmar la irritación. Comencemos a prepararlo. Pela y corta finamente las zanahorias. Hierve las zanahorias en medio litro de agua con un trozo pequeño de jengibre. Una vez seco, apague y agregue la miel hasta que se convierta en un puré. Agrega un poco de agua hervida si fuese necesario. Luego, llévelo a un recipiente de vidrio cerrado y consuma 5 cucharadas al día para eliminar cualquier acumulación de flema. ¿Y tú? ¿Qué expectorantes naturales utilizas en casa? Déjame tu opinión en los comentarios. Haz clic, suscríbete y comparte para una vida más saludable. Hasta pronto.